utang hamu bomni roha. Hamu kadonga sia bolokono tadu sikap sisongoni alai naing tatiru pampainan di parupanon manada diri halak pardusa gudang. Ola dipatudong pampainan na tu Yesus adong pertobatan jala mangidu hasisani du seibana. Ai do di sada Johannes wadu do Asia mulu ditopo tia kadusata haposa do ibana jala bonar mane sadusata jala payasok kita sia nasa hagedu hota mulu tadok naso mardu sayita pergabus do kita ibana tabain jala dang tibagesan hita anggo hatana gabi didok Jesus ma hapor siomido na peluako hamua kadongan ado si bainot tamulo dumat du sayita ima pasato na modeation terus sujolma na halak na marutang naung sine sandu sana utang na ala suadong garar ni utang ne olan ala basa-basa ni na menghapuskan piutang na melepaskan rasa cemasna jadi hitape nunga disesa dosata disesa utakta sudi nahi ala basa-basa ni dibata ima barita lasne roha dihita di minggutta sadarion ima minggu judika marnas ni roha ala nau sinesan dosata ala ni patut mahita marup songon Israel di fistil tanakin di pesalmi sarasutonom didok dinamulak natar buang ala nunga di sisa jahuba dosa nasida atong tuhatama mamasu-masu hita saluhutna amin.